kaya dito niya nang iyang anak, wala sila nagkaabot, kaya kalakat na si Ateria. Kay, niyara ko na siya gipalapitan, nga pwede makitawag, city pride ko ng estudyante nga. Lawin na, marawin. Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang, Lord Jesus Christ. Yes, makatras ka pa. Dili na, itawag, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus Christ. Lord. Lang, kusog kaayo, ang linog lang. Lord Jesus. Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Naapagid ni sa bridge. Lord. Ito, saan na ito? Wala. Away, car. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Wait sa. Oh, Lord. Shit, sis. Okay ra mo, kuya? Lord. Anong umaayo buhaton, day? Wait lang. Tawag ka manang, di. Lang, manaog, mi? Manaog kita, guro. Naog to, sis. The bridge, sis. Ha? Let's go down. Dili, uy. Let's go down. Panigo naman ako sa kanan. Lang, manaog, mi lang? Kusog yun kayo siya lang. Nag-uyog. Ha? Naog to, sis. Nag-uyog gihapon siya. Wait sa akong bag. Lang, ipawngon ang sakyanan, lab. Naog sis. Puno kayo, sis. Dali, sis. Wait lang, uy. Dali na. Wa akong bag. Hain, madila ka. Hain, dapat. Wait, saan na dira sa ikaduha? Wait lang. Dali na, layo na, off na. Woo! Sino diya? No, nagdira. Tago! Lord, tama na, Lord! Tama na, Lord! Mama. Si Mori! Man ang presenta ni.
Hawak yun, hawak. Hawak yun ha. Hawak, hawak. Hawak ha. Ay, kusok kayong linog. Okay. Oops. Guys, kusok kayong linog guys. Oh. Hawak yun. Linog guys. Linog. Lord. Tabang Lord. Lord. Tabang Lord. Lord. Tabang Lord. Lord, gusto ko yung linog Lord. Lord, you know. Tabang. Lord. Lord. Lord, kami pamilya, Lord. Lord. Maloy ka sa mua, Lord. Lord. Maloy ka sa mua, Lord. Lord. God-bless mo, Lord. Salamat kayo. Ipondang ni mo, Lord. Tamang naog, naog. Lord. Sug kayo, Lord. Salamat kay Lord. Oh! Grabe linog! Hey! Grabe kusuga! Hey! Woo! La! Woo! Grabe linog! Grabe! Pagkakusuga agad! Woo! Woo! Grabe! Grabe linog! Gusto! Woo! Dong, iyo pamplang ka dong! Iyo pang breaker! Grabe kusuga! Woo! Grabe! Suga sa linog eh. Jesus name. Jesus name. Oh my God. Jesus name. Beautiful. Kalma lang, kalma lang. Good morning, resulta sa linog. Grabe. Gani, walay na ko, Andre. Grabe ka akong damage. Dali mo ko ng usay. Dali mo ko ng dagang usay.